Donc, tiyessetmatin, anṣuf yes-kent ar tkuzint-iw. Donc, akken d-neqqar yal tikkelt, tkuzint-iw ad d-nawi un plat traditionnel. Ass-agi ad d-nexdem aɣrum n leḥcawec. Dagi akka tettwalim sɛiɣ tirect n leḥcic, tafsut tecbeḥ s yimɣan-is. Donc, nmegger-d akk cwiṭ cwiṭ sya u sya. Dagi akka tettwalim tigi, sɛiɣ d timejja. Akka tettwalim tettcabi-tt-as nneɛneɛ, acku tigi sɛant sufella, s-tiniḍ d taḍunt, cwiṭ taḍunt neɣ acu ad d-nini. Sɛiɣ dagi bibras. Kkseɣ-t-id kan akken s tebṣelt-nni-ines. Sɛiɣ cwiṭuḥ n lkesber. Sɛiɣ dagi tizeɛtranin, d tijdidin, qqurent ara zegzawit. Sɛiɣ dagi zzeɛter, daɣen d ajdid. Sɛiɣ daɣen ar tama-agi felgu. Felgu, akka tettwalimt atan yebra yakk i yiman-is, iḍelli t-id-kkseɣ, donc ur yeṭṭif ara. Mais maɛlic, lbenna-s ur tettruḥ ara, tariḥt-is ur tettruḥ ara. Sɛiɣ daɣen atik, ilaq daɣen dagi lebṣel n tmurt, lebṣel n yifer. Tin yesɛan daɣen akked ticcert n yifer ad as-tt-ternu. S-tefk lgu dayen kan. Dagi akka sɛiɣ kra n tɛeqqayin akka-agi tjeǧǧigin, la lavande, neɣ tajeǧǧigt umezzir, yelha i tezmert, yelha ama d tariḥt-is, ama ɛerḍemt-tt, siyyimt-tt akka akent-id-nniɣ, ur tettendemmayemt ara. Daɣen nɛeddi ad ten-id-nessared i merra, ad ten-nefren akk. Sinna ad ten-negzem cwiṭ cwiṭ. Qbel dagi ad sen-d-rnuɣ tirect akka n nneɛneɛ, xaṭer ttuɣ ur tt-id-ddimeɣ ara ar lwul-nni. Donc, ad d-rnuɣ akka ciṭ n nneɛneɛ, ad ten-nessared i merra, ad sen-nekkes akk ayen n diri deg-s, ad t-id-negzem. Leḥwal-agi ad ten-negzem anarchiquement kan, mačči akken kent-ihwa, ama mecṭuḥit ama meqqrit, axaṭer ad ten-nerr ar urubu i wakken ad ẓḍen. Ṣafi, akken i ten-tgezmemt kif kif. Mi ẓḍan akk leḥwal-nni-nneɣ, ilaq ad ẓḍen mliḥ. Ad ten-nerr akka ar teqduḥt, ar terbut. Di terbut-agi, donc, akka tettwalimt, nesɛa dagi leḥcawec-nni-nneɣ, ad ten-id-ẓḍen akken ilaq. Nesɛa ar tamayin daɣen atik, ad kent-id-smektiɣ qbel d acu leḥcawec ad sen-nexdem. Nexdem, ad d-nini lkesber, nneɛneɛ, timejja, bibras, tizeɛtranin, zzeɛter, kra n tɛeqqayin n la lavande neɣ ajeǧǧig umezzir. Nessexdem diɣ lebṣel. Normalement, nniɣ-ten-id i merra. Ad nernu ar tamayin ciṭuḥ tassemt, tassemt taqdimt, taqurant. Taɣenjawt tamecṭuḥt n yiɣes, taɣenjawt tamecṭuḥt n sskeṛ. Sɛiɣ dagi ciṭ ifelfel aḥyawan, gezmeɣ-t akka cwiṭ cwiṭ, des petits dés d imecṭiṭaḥ. Ma tebɣamt ad teẓḍemt, teẓḍemt-tt akked leḥwal-nni. Sɛiɣ diɣ ciṭiṭuḥ kan akka n lemleḥ, ur s-ḥawleɣ ara, axaṭer tassemt-nni tesɛa lemleḥ, donc ur ttḥawaleɣ ara. Sɛiɣ awren n yirden, weṣṣleɣ-as-d kan akkagi sin lkisan imecṭaḥ kan akka n latay n wewren ineɣden. Donc, ad ten-id-nerwimt i merra akkit, ad nessekcem akk isafaren-agi, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, yesɛa daɣen atik ciṭuḥ n zzit tmurt, yakk d zzit sans goût, mélange i tt-xedmeɣ. Donc, ad nessekcem akk isafaren-agi n wagar-asen, ad kecmen deg wewren. Sinna ad t-id-nessebzeg cwiṭ cwiṭ, ilaq ad s-truḥemt kan s ttawil, axaṭer akken neẓra awren, s-qqareɣ akken neẓra leḥcawec ṭṭeggren-d i waman-nsen, donc, pour éviter, i wakken ur ɣ-itteḥluli ara weɣrum-agi-nneɣ, Ilaq ad s-nexdem kan s ttawil aman, smarayemt-as kan acemma acemma. Sin mi tt-id-nessemlal i merra, ad tt-nexdem d tabunit akka. Ad tt-id-nemsel. Ad tt-id-mesleɣ. Nekkini mesleɣ-tt s uwren n yirden i s-xedmeɣ d asemsel, i wakken ur tettqaɛi ara ɣef telwiḥt. Donc, mi s-xedmeɣ asemsel, ḍerḥeɣ-tt ɣef telwiḥt-nni-inu, ceɛleɣ-as i uḍajin neɣ i ufraḥ ad yeḥmu ɣef tmes talemmast. Sinna rriɣ aɣrum-nni, ad t-id-nesseww ɣef tmes talemmast. Donc, ɛerḍemt-tt-id, tidet kan, izad, izad. Déjà akka d-yettriḥi, ma akka yettewwa akka d-yettak yiwet n rriḥt d ayen izaden. Tiyessetmatin i d-iḍefren armi d tura, ata weɣrum-nneɣ ar taggara. Yeffeɣ-d d ayeqqaq, d afessas, bnin, tarriḥt-is d ayen ur tettmatalemt ara. Ad t-id-neɛreḍ akkagi s zzit n tmurt tajdiṭ. Tidet kan, ur t-id-rennuɣ ara, ɛerḍemt-tt-id twalimt. Bnin, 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 d ayen izaden. Leḥcawec n tmurt, ma dduklen akk ɣer yiwet n tɣawsa, teẓramt kan akken d acu ara d-yeffɣen. Dagi akka tettwalimt, rniɣ-as-d kra iɛeqqayen uzemmur n tmurt, azemmur ixedmen deg uxxam. Donc, tiyessetmatin, tanemmirt-nkent i tin d-yeddan yid-i armi tekfa tvidyut-agi. Ssarmeɣ akken d-qqareɣ yal tikkelt, tɛawnemt j'aime, partage akked abonné, wakken ad kent-id-nettawi, ad kent-id-nawi toujours amaynut. S wakkagi i d-ssawḍeɣ ar taggara n tedwilt-agi, taggara n nnuba-agi, tvidyut-agi. Ǧǧiɣ-akent lehna talwit, war timlilit ma yebɣa uḥnin.